à la maison, il y a des règles. Je dis bonjour le matin, ça fait toujours plaisir. Je change régulièrement de vêtements avant qu'ils ne sentent trop fort, surtout les slips. Je ne dis pas « j'ai pas trouvé » quand j'ai pas cherché. Il est où mon éléphant ? Je ne transforme pas la salle de bain en piscine quand je prends mon bain, même si je me fais attaquer par un banc de piranha. Je n'utilise pas tout le savon pour faire la plus grosse bulle du monde. Papa prendra peut-être une douche en revenant du foot ou pas. J'arrête quand maman dit « arrête ». Ok maman. Je ne joue pas avec les allumettes, les briquets, le gaz, les silex. Maman n'est pas un pompier. Je ne traverse pas les rues sans regarder d'abord à gauche et à droite, à gauche et à droite, à gauche et à droite. Je ne jette pas mes papiers de bonbons par terre, dans la rue. Je les mets dans ma poche ou celle de mon papa, mais pas dans la couche de mon petit frère. Papa, il y a un dentiste qui me suit. Je ne dis pas c'est Kiki, sauf si mon chien s'appelle Kiki. Je ne suis jamais un inconnu, même un gentil monsieur, pour l'aider à retrouver son chien, qu'il dit avoir perdu, même si son chien s'appelle Kiki. On ne rigole pas avec ça. Je mange proprement, on n'est pas des cochons. Je peux manger mes frites avec mes doigts uniquement, mes frites, pas celles de maman. Je ne râle pas quand il y a des haricots verts au repas, je ne râle pas quand il y a des courgettes au repas, je ne râle pas quand il y a des brocolis au repas, je ne râle pas quand il y a des petits pois au repas. Ça pourrait vraiment être pire, il pourrait y avoir des artichauts. Évidemment, toi, le verre, tu n'en manges pas. Je ne parle pas la bouche pleine, sauf en cas d'extrême urgence. La table. Je ne précipite pas aux toilettes quand je dois débarrasser la table. Je ne reprends pas ma maman si elle se trompe et qu'elle dit « mange au-dessus de ton assiette alors que c'est un bol ». Je ne râle pas si maman a mal dessiné le dragon alors qu'elle a très bien réussi le château. La princesse, le prince, les arbres, les fleurs, les oiseaux et les sept nains. Papa, il dessine mieux que toi. Je n'insiste pas quand maman dit qu'elle est fatiguée et qu'elle ne veut plus jouer à la princesse, au dragon et au prince charmant. Maman n'est pas le prince charmant. Pousse. Je ne demande pas à papa la permission quand maman a déjà dit non, même si je sais qu'il va dire oui. Papa. Je ne dis pas j'ai soif. Je dis s'il te plaît mon petit papa chéri d'amour que j'aime pour la vie. Je peux avoir un verre d'eau. Ça marche également pour dire j'ai faim. Je ne coupe pas la parole quand papa discute avec quelqu'un. J'attends mon tour, même si c'est très urgent et que je risque d'oublier ce que je voulais dire. Ah, c'est ça que tu voulais me dire ? Je n'insiste pas pour avoir une dixième histoire le soir. Papa s'est endormi. Je ne dis pas tous les soirs à maman « Je veux dormir avec toi, c'est papa qui dort avec maman. » Je ne dis pas à maman « Et puis d'abord, c'est papa que je préfère. » Papa, lui au moins, il ne me coiffe jamais. Je tire la chasse et quand ça ne part pas, j'appelle maman. Le vomi, c'est pour papa. J'éteins la lumière quand je quitte ma chambre. Mes doudous voient très bien dans le noir. Je laisse ma place aux personnes âgées dans le bus ou sur le canapé, même si c'est mon papy. Quoi ? Je ne cours pas dans tout l'appartement. Je pense aux voisins du dessous, même s'ils ne sont presque jamais là. Presque ne veut pas dire jamais. Prêt ? La trottinette, c'est dehors. Le ballon, c'est dehors. Les pistolets à eau, c'est dehors. Les patins roulettes, c'est dehors, sauf quand il pleut. Je ne cours pas après les pigeons en hurlant. Je ne suis pas un épagnol breton. Je fais des câlins à mon papa et à ma maman pour rester en bonne santé au moins 5 fois par jour. Je suis heureuse d'être contente, je suis heureuse d'être contente.